खुरुमजरी ISTV की पाव बिंग ताबिरब सिंबु तरामौसरी आनमर मरुब पाव पिजरी पीस एकॉर्ड ना मणिपुर की अपुनब की सक्तम दा पिरक साफू सिंह ठेंगना ना होनमिनसी हाइना इबोटो मिखुमना फोंगदोक्रे फुरुक कुदिमक अमना अमबु इकाई खुनरबदी नुंगसी सानब ngamgani haina JC ILPS की कन्वेनर रतन हाइक्रे अमदी इचाउना मणिपुर की लौबुक हेक्टर लिसिंग कुंचमाथुई चात्रेट कुंत्रा तरेट मांगन किबना फौगी पोटोक मथंग सेहिदगी हंथरगनी हाइना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की डायरेक्टर ना फोंगदोरके पाउसनुन पिजरी भारत सरकार मसुंग एनेसन आयमानी की मरकता याना सेरोल इनकिबा नागा पीस एकॉर्ड मणिपुर की अपुनबगी सक्तम द पिरकपा साफू सिंह अमत ओइना थेंगनामिनसी हाइना यूसेम की कंसल्टेटिव कमिटी के मेंबर इबोटोमी खुमन नंगसी कैथेल मानबी बाजार पांगथोकबा पीपल्स मूवमेंट फॉर कॉमन फ्यूचर फॉर मणिपुर हाइबा खननेनबा मिफुम फोंगदोक्रे मागना मखाताना हाइकिबदा लिसिंगनी सुब अमगी बैंकॉक की सीजफायर एग्रीमेंट की विदाउट टेरिटोरियल लिमिट की मतंगा मणिपुर दा संगसिनखिबा मियाम की इहौदा मियोय तरानी निपन की पुंसी मांग की मधुकी तुंगदा विदाउट टेरिटोरियल लिमिट हाइबा वाफम असी लौथोखिबने हंदक अमुक एनेसन आयम की शांति की वारी असिगी वारोइसन अमा चही असिगी डिसेंबर था फावगी मनुंगदा पुरकनबा पीस एकॉर्ड अमगी याना सेरोल अमा इनकिबा असी तराइना लौफम थोकते एकॉर्ड असिना मणिपुर की अपुनबगी सक्तम द पिरक साफू सिंह थेंगनानबा लमदम असिदा खुंदामिनरिबा फुरुप सिंह होनमिनसी फुरुप मसल की मरकता अमना अमगी मायोक्ता थबक तौबगी वाखलोन सिंह थादोक्तुना भारत सरकार की फत्रबा थविन सिंह असी मंगहनसी हाइके All Manipur United Club Organization Amuko Committee for Civil Society Kangaipa United Committee Manipur UCM na punna sinduna pangthoki batharumaduda UCM ge Consultative Committee ke member RK Ranendrajit Ibotomi Khuman UCM ge President Johnson Alangbam Amuko ge Vice President PS Devan Sharma Committee of Civil Society Kangaipa की President Arjun Telheiba Cohort की Convener Funindro Konsam Yauna Lamdamadong की मियोय क्या सुसर्गा के USM के General Secretary YK Direna लिसिंग मचमापन मरफुद्रा तरेत के एनेसन आयममदि भारत सरकार के चथरगलिबा शांति की वारी असिगी वारोइसिन पुरकनबा होनबदा नुंगी ओइबा वाफम सिंह भारत सरकार ना मणिपुर सरकार अमदि मणिपुर मियाम दा खंगनदबा असिना लमदम असिदा खुंदारिबा सिंगतम अनिगी बरकता जरांगनबा क्या थोगले असिगुम्बा फिबम असिदा मतम सांगना नुंगसी सानना लेमिनरकलिबा लमदम असिगी फुरुप सिंह मरकता भारत सरकार ना तौरकलिबा डिवाइन एंड रूल पॉलिसी असि एकोइ पुन्ना खंगमिनदुना अपुनबा मणिपुर की सक्तम अमा नाकमिनबगी वाखलोंदा खननेनबगी थोरमसी मफम क्यादा पाक्सना पांगथोकपनि हाइना फोंदोखि लमदम असिदा खुंदामिनरिबा फुरुप कुदिमक अमना अमबु इकाई खुमनबा उन्नरबदि नुंगसी सानना पुन्ना हिंगमिनबा ngamgani हाइना JC ILPS के कन्वेनर KS रतनना ngasi Sandal District के रिमपाम द पांगथोकिबा पीसफुल coexistence among the ethnic people of Manipur haiba miyam gi mifam na phongdokre Ringphang Village Authority Peace Foundation Committee United People Administrative Council amadi Thawal District United Women's Development Organization na punna sinduna pangthokiba thoromaduda ratana makhatana haikibeda furup khara khara chawbana furup macha singbu yosun bagi pibam ama laklibasi yamna laibak thibani asigumba listat asi ekhoi gi ipa ipu singa karigumba chalam matarabadi hojik leriba furup macha sing amata leramloi mamangai dige hona furup amana amabu ikai khumnaduna lakpa listat adu masigi mirol na manghaloi si haike Amar amada sum hatra kada amar amada sum khada kada amar amada sum tar kada nushila baji kamai lata mini sindara kada ko kunhara amu masa masa tingi me ada ye masi ko ka ko ka chi na ko ngabi chi yum janya latna kaga so ko na ha kada kaga so ko chi na ka masa masa chim yosan bagi chumangan bagi meredi nushila baji ka ko manipur me na manipur to to ni trick to me na masi gi sama na mungkin nak akan mungkin kita kongsi kan ada mungkin sama sama mungkin
ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯂꯣꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯐꯖꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯦ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯈꯟꯖꯩ Sahi asida thokiba ising ichawna Manipurgi labuk hector lising kunthra mathoi chatret humdra humdoi mangan khibana sahi asigi faugi pothok asi mamang sahi digi chada tara taruklom hantargani haina Agriculture Department ki Director Louis ngasai nauna ISTV News da phongdorakli Sanjen thongda laiba Director ki office chamber da akhanana unabada magna makha taraduna hanak sahi gi oina Manipurgi phau thariba labuk hector lakh ma lising merfudra manga gi manungda hector lising kunthra mathoi chatret humdra humdoi ising ichawna mangan ke ising chawna mangan kibalopam ayamba nauna low panba yabagi matamdagi ka hena thengthakibana nauna amuk hana kharabasu madugi mahi ningthina sararoi haina department lawe sangsata low hector amada fau metric ton ani phangba ngamni haina pabada hokiba chei singdagi chada tarataruk dasmik kun mapangi changda hantaraba yai haina panare masina maramoiraga sahi kudingi oina fau chathok yamna puthokpagi athoi hen tananaba sahi asigi oina ni pangtholoroi haina phongdorakli The recent flood during June, July, a vast area of all the districts, around about 33 lakhs and 412 hectares of standing paddy crops were submerged. And the submersion was for such a long period that all the standing crops were damaged. And for replantation or retransplantation or removal of siltation and all took such a long time that it was out of season for transplantation of paddy fields, paddy crops. So the area that has been submerged, that has been flooded or that has been silted has left fallow. So this year there will be a substantial reduction of paddy yield of the state. Magna makatana haikibada lawmi singna hauzik thengnariba awaba sidagi kokhanaba ningtham lawrokta mateng khara pangnaba center da lupa crore mangagi mateng pibinaba haijakre hauzimaki oinadi senpham amata kaitharaktabana tambang ngamdri haina su phongdorakle The Department of Agriculture had prepared a contingency plan for compensation of the lost yield of paddy by way of giving alternative crop or the compensatory crop to the farmer during Rabi 2015-16, and for which we had prepared a contingency plan amounting to rupees 5 crore, and that has been sent to the central government of India for sanctioning the amount so that we could implement our contingency plan, and Rabi seeds are being distributed to the farmers during this Rabi 2015-16, so that the loss that has been incurred during the flood season, the farmers can somehow at least come over their loss by cultivating Rabi pulses and Rabi oilseeds, etc. Handakta Lilongda Dukan Phamba MD Atura Hamanbu Imphal gi All Assembly Lambida Duty Taba Police Personnel Marina Mangonda Yauba Sian Mun Bagaloinana Tamthina Furaga Hundok Lambani Haiba Thongbu Yaningdaba Phongdoktuna Lilong Maikeda Miam gi Oiba Khongse Chatkre Thodok asiga mari lenana semkiba jesina sinduna ngasi Lilong Bazar dagi Imphal tamna lakpada Lilong Thongkhong yorokpada Thawal Police ki ASP na luchingba kangbu amana thingduna chalan kide Mioi mangana saba mute kangbu ama khangatuna Chief Minister Unahan duna wari sanan kre khonsat aduda mahiroi sing dukan bamba sing amadi laikai gi mioi kya su sarga ke maralaiba police personnel sing matik sabat chedak piu senaba police personnel sing maming matha piraba phawda mari lenaba authority na tumin laisan bi yaning de haina kolau kya lau ke Ngasini midang pung taruk minit nimpu mangarom taba matamda Imphal Police Station ki manung sunba Rims Rota neta and mapada sakang da basuna CRPF ki gari da hand grenade ama lansinduna attack to kre adu bomadu pokai hod da bedagi aso opanya hodre tawdok thopam dagi phangba pawda lamfel da laiba marfu taruk suba CRPF battalion ge
407 Tata Amaga Gari Ani Hauzik Infal Manung the Ngak Seliba Personal Sing Duty on Tok Nanabagi Lakpada Mamang Tamba 407 Aduda Hand Grenade Adu Langslakibani Bomadu Gari Adu the Tongiba Personal Singna Kongna Kaukarak Badigi Lambi Matai Kamdun Leba Maruti Karamagi Manakataki Adabu Bomadu Pokai Kide Kudata CRPN Mapam Aduida Bom Langlamba Musing Tiba Humbagi Tabak Sataki Imphal West ki additional SP amadi commando sing laktuna Rims Road Tingjinduna bomb export sing kauraga asoingam yaudana bomb adu lokthokre Nasi Yukpung Taruklum Taba Duaida Sandel District More Police Station Konba Satang Village da Kunmari Suba Assam Rifles Amadi Lalawani Chingnaba Singa Akan Bamongda Nungtilpung Ama Henba Duai Fauba Nungmai Kapna Kre Hari ISTV News na Pangba Paugi Matungina Tauduk Aduda Kunmari Suba Assam Rifles ki Jawan Masire Amana Sokle Laikidraba Assam Rifles ki Jawan Adudi Pau Kolet Baiti Kawi Hari Nongmai Kamnapam area da Assam Rifles ki ahen ba force sangsinduna thiba humbagi thabak chathabada ID bomb ani wireless set ama amadi pistol ama fangle hari hauzik paugi maraktana timba break ma lobis break matung na mayam tara nokseri film phajaba puthokpa Manipur da Regional Film Institute ling bagi mahuta Arunachal Pradesh da ling na center na warib lokibasi laibak thibani haina deputies Chief Minister Gai Khangam Nangasi Jama Khong Haiba Film Asi release Tawagi Thorum the Fondo Kre Nasi Manipur State Film Development Society ki Auditorium Hall the Pangthokpa Thorumatuda Gai Khangam na Makata na Fondo Kibada Assam Yauna Awang Nongpuki Oina Yengbada Manipur na Magul Leiba National Amadi International gi thakda Film Puthopagi Chang Hena Lei Manipur da Regional Film Institute Lingba Haibasi Mina Su Yagadaba Laina Su Yagadaba Malem gi Leibak Pumbana Su Jummi Haigadaba Wapamni Center na Digital Film Khara Puthokpada Ngairiba Manipur ga Changdam Nabadasu Thaka Hen Hantana Leriba Arunachal Pradesh ta Karigidamakta Regional Film Institute Linked Bagi Ayab Piribano Haiba Chap Chabakhangdi Haike Center gi Warep Adu Yaningti Haina Fongdoki Legam na Makhatana Manipur si picture basu Tabak Tauthorappada Machu Taba Lamni Culture gi Lamdasu Mangzil Thari Film na Kunaya Mabu Samdok Hali Amadi Lighting na Kangdaba Sinda Kangali Haibasi Akanghai Sinna Hainari Bani Film Haibasi Kunaya Ma Samdok Pagi Kwaitagi Hena Kanaba Medium Ne Manipur gi Art and Culture Hena Wangba Thakta Pukhanaba Afaba Amadi Magul Leba Film Hena Puthokpa Mathau Tai Magul Leba Film Yamna Puthoktuna Tomthin Nganba Lamdamama Ohenaba Honaminasi Haike Culture lamsida film industry gisida adu kamna big level state sina la kun ni pan kata lay population sina India ki oina as a whole nation si ko oina mai oina da ama contribution pina film industry sida how da ngai ni ba chumne ki video film ka namna eta pangutu ba eta hai ta is hagodra the Bakudi Arunachal Pradesh Film Institute Pigre Times Tabawa Justice Tobi and Lodi Lam Karada Manipuri Hena Advance of Money Arunachal Pradesh Adu Film Lamdadi Arunachal Pradesh Hele Habisidi Yanindi Sidem Art Creation na Puthokpa Sudhir Kangjam na Direction Piba Jugesuri Sidem na Producer Oiba Jama Khong Haina Mingthonba Manipur Digital Film Asida Tongan ba Artist Kiana Sarbyari Release Tawbagi Thoramadu Film Forum Manipur ki Chairman L Surjakanta Sarma Sangai Express Manipuri Edition ki Editor Khogendra Khondram na Chingba News Su Sargya ki Surjakanta na haikibida Manipur da Hauzik Puthorakliba Film Singasida Dress Singasi Ningtina Yengsin bagi matam oire Pongdoki Nongthang Films Communication and Dreams Entertainment na achumba yumpham the wari oiba Mega TV serial Saina Khongi sahi mamapung pharpagi thorong ngasi Manipur Press Club ta pangthokre TV serial asigi production manager Zidningomana sinduna pangthokiba thoromaduda Agriculture Minister Abdul Nasir ISTV Network ki President Khamma Salam Kadagis Engineer K Manoranjan amadi Prosecution Director NGTS Kumar Amjugi President Wang Kemsa Samjai serial asigi producer Lily amadi Director Chow In Lai Susargya ki thoromadu da Wang Angkibsingna Manipur asi karma phibam da leiribagi haibasi khangba khaktagi kanaba matam oidre masibu thingnaba tabak onthopgi matam oide haujiki Manipur gi phibam sida achumba da yumpham oiba TV serial puthokpa asina miyam da mit mai panghan lagani ISTV Network ki President Khamba Salamna chahi ma chumna sandokliba serial asi mapung phana miyam na pamna yengnabana anauba thongna ama hengalagani haiki
जितना कदा दिनो दिल्ली का कल इंजन कर गए जितने हद नहीं रहे जेल कभी तमोते बोल चलो तमोते तुम्हारा या फिर अब दम दे ISTV ने दिन 200% सपोर्ट किया अंदर का कुछ भी विषय आपको चाहिए तो हमारे मतलब के पंक्ति के बगल में बस आगे से उन कुछ वावी हीरो जाकर में वावी जीवन छोड़ रहा है awal kita kan bagi ko apa boleh kata saya tak opsi ada sebelum opsi itu tak terlalu tak terlalu tinggi kayak itu. Nangoi Laifaba Film Production ki ahan ba Manipuri Digital Film Party Imom Yai Fatawni Thoram ngasi Hotel Imphal da pangthokre Yai Fatawni Thoram adu da Film Forum ki Chairman L Surijkanta Neta Chandra Sarama amadi Yankhom Romana chimba miyoi kyana sarugya ke film asigi story screenplay amadi director na Biz Gupta Lystam ni amadi producer na P Motilal ni film asida tongan ba artist kyana sarugyari Radio Lila amasung stage gi lila ga khenari ba masak amadi ani asi semli ba motua tomba haibasda nomagi oiba khananena ba ma Government Dance College Palace Gate ta pangthokre haudopagi thorumda Manipur Board ki Joint Secretary Nandakumar Sharma All India Radio Imphal ki drama producer oiramba Ningthausam Lokendrajit Singh aiba motua tomba su saruga ki Lokendrajit na lila drama haibasi kunai asigi mingsel ni aiba sing leitrabadi kunai asi sakhol hoi haiki Nandakumar na moral education the radio lilana kanabakya piri lam lamgi issue problem kya nainabagi matakta solve tobu yabagi tanja drama sindagi phangi tungda Government Dance College ki principal Ranjit Adhikari mayumna moderator oiduna khananena ba masu pangthoki masida critic amari writer Rajmani Ayepam Dem College ki associate professor Dr. Sajat Chandra amadi Nambol L Sanoi College ki assistant professor Dr. Salam Santibalana paper pathoki Lageba Nabemagitang Anida Manipur Ladiba Higher Secondary Amadi College Student Union Gibikhalda Lingdo Commission Semba Court of Conduct Chananaba All Manipur Student Guardian Association Ke Secretary Organization Sumatina Nasi Singzamai Sagrakpam Lekai Deleba Association Ke Office the Pangthokba Pawmi Sing Unabada Fundo Kre Mikhalasi Niom Chumna Pangthoknaba RO ARO Madi Marilenamba College Ke Principal Na Thodang Lobiu Mikhalasi Ki Mawong Hongdokpa Tangai Fadre Masida Mahiroi Singi Ladiba Lup Singasu Mateng Pangbiu Haike Mahiroi Singgi Mahimasing Kamina Lejadiba Dunusi Sanana Lamba Mahiroi Singgi Marakta Mami Mataba Se Nga Amuhan Tukanaba or Student Gazan of National Market Mahiroi Singgi Kidimaki Mapanda Abito Jadi Thasiki tang tara nipan gi numidang da lambi de accident thoi haibadagi laikanaraba matungda thasiki tang kunda laikhidraba Thawbal Hauka Kiam Laika Koldagi Sinam Tomboy gi misi yaning de misi si chingneningai oi mark accident si benate Thawdoksi da chenabasing putu haiduna ngasisu Thawbal Kiam Sifai Mamang Lekai amadi Hauka Haibi Makong da biamna wakan mipam chatake laikhidrabi gi loina bina mapuroiba accident si ba oiroi markbu kanaguma kharana phubadagi si ba oigani marki thabaki saru ayam Teklam ki Magna Tonkiba Activa Adu accident Tokibagi Kudama Mataleram Kide Maki Mapuro Bahapada Senavasing Faduna Cherak Bibu Haike All Manipur Senior Citizen Welfare Association na Mongsangai Makhalekai da Chalai riba All Age Home Complex da Pukri Home bagi thoromama ngasi pangthokre thoromadu da Lok Sabha ki MP Dr. Maina MLA N Loken Tamfa Hotel ki proprietor ke Irabot Singh amadi Association ki President Gaurachandra Sharma Susalga ke Pukri asi ke Irabot na katpani hari thoromadu da MLA Loken na Home asibu Chalai riba Association da lupa lakh ani ki mateng su PK State asigi country asigi akhoi boundary ne harba Myanmar pure chalakpa matamda akhoi maitai ne chakhata bache palel jo budal loi rabani somda senapati romda irena akhoi Dimapur amso Guwahati chalakpada akhoi Chiangmai na leiriba maduge thangna leiriba akhoi ki Chiangmai la thokpada akhoi maitai gi loi re somda jiri lambel lauriba akhoi na jiri bam romda chatpa matamda gari tonga chappada kachen mambi yobo matamda maitai na kai da manga haigala chatpa ngammi Sigumata Jasdamu, Parak Sarkar Namu, Equate Machel, Nuxi Chanana Lay by Coaching Tami, Equate Puna Lay Minari by Quota, Nakan the Singship Tarakanda, Nasi de Equate, Amaga Kaikum Kanake, Pibam the Amchu, Lagi.
Razmata Bizya Raz Sintiagi Mapo Kumon Thorum Amadi Nupi Singi Political Conference Mangasi BJP Manipuri Mahila Morcha Amadi Women's for Social Change Sundamina Sinduna Sindamai Community Hall the Pangto Kre Nupi Macha Kansi Amadi Larik Tamansi Haibatim the Pangtokiba Thorumaduda Mahila Morcha Manipur Pradesh ki President R.K. Pramodini Women's for Social Change ki President Dr. Bimota Mainam Amadi BJP Sindami Mandal ki President Haisnam Joy Manipur University Dean of Social Science Professor E. Bijoy Kumar Amadi Professor Rajendra Khetri Amadi Professor G. Santi Balana Resource Person Noina Sarugya K. Wangang Kibasing the Fondok Nakibada, Nupi Macha Singbukansi, Hyderabadi, Makui Puladik, the Manduna, Apapa Samasama, Ohen Bamatai, Nupina Nupibu, Antani Yangbagi Hainabiasi, Tadopai Haike, R.K. Pramodin in a Fondokibada, Prime Minister, the Nupi Macha Sing Yaifanaba, Skim Hodolibasi, Afabu Kontangni, Masina, Sahi Talagi Manung the Labor Nupi Macha Sing a post office the Sahi Mada, Lupali Sing Matiraga, account Hang Biahali. Numit Adugi Paraga Sahi Tara Marigi Matunda, Lupala, Taruplum Pangani, Masi, Nupi Singbu, Samas Asida, Mapung Maray Fana Amadi, Masek Mangal Tokna Hingba Namnanaba, local Pakongtang Haike. Printing Malay Saleva, Tongan Maleva Kayaki, Leva Kayaki, Lubis is the Polau Law of Maneva, Yako Lubis is the Tambase, a CD, they go to give my part of the Siboe, and the Minasi, the Chanching program, Chanching Minasi. महिला मोर्चा भारतीय जनता पार्टी ना कल धमजनी में पहुंची ऐसी की सरकार से दिल्ली की सरकार से नियम की दमकता नॉर्थ ईस्ट की दमकता मरू एसपीसीएम पार्टिकुलरली लोग की दे Sali Bachahi Sigi academic session da Kaksin Kuno College ki Mahiru Singdagi Ming Chanba Matamda Maram Sadana Fi Loksile Haina Mahiru Singa College Authority da Hairaba Pawada Tabi Dabadagi Mahiru Singa Desamda Wakalak Badagi Tigal Ubada Lauroi da Pika Aran Bamong Loksin Batenari Hari Wapamasig Batanga Director Yugi Office the College Governing Body ki Chairman Amari Secretary Yauna the Samgi Musing of Pamina Duna Madam Sadan Loksin ki Sen Pamsing Atuba Matamda Handok Pahaina Yanaki Adobo Sen Pamsing a seeing a Sifawa Handok Latre Madamasina Sen Pamsing Mahirus in the Atuba Matamda Handoka Dabani Marile Naba Authority Nasu Aran Batoriba Governing Body ki Matak Action Logo Dabani Hari BJP Lamlai Mandal Sinduna Lamlai Mandal Amari Lamlai Municipal Council Manung Delaiba Booth Level Committee ki Apun Bami Pamama Lamlai Ibudo Puri Romba Sanglen the Pang Tokre Mipamasig Matanga Nitai Patsu Tekaleba Party Office the Pang Topau Mipamamada BJP State ki Executive Member KS Ibom Chana Tongju Amari Tamaban Kendra Pang Tokadriba Maraki Mikal Asida BJP Mandal Lamlaina Angam Batak the Mikal Gitabak Torum Sing the Surgyagani January Mari the Pang Tokadriba Lamlai Municipal Council Mikal da Ward number 9 Maktada BJP ki Mirep Tagatuna Mai Pang Nabahonagani Magnam Kataraduna Nasi Mandal gi Mipam Pang Tonaba Infal is DC de Ayaba Pangduna Pangtung Napatorina, Desina Amuk order Adu, Kakle Haina Kangalaki Tongasi, Haxina Lowi Haike. Amarom Dangasi Pangtoki, Haidiba, BJP Lamlai Mandal Gimipop Andu, Karigumba, Mipam Amata, Pangtopa Yaru Hanangarang, Infal Iski President, MD Abdullana, Lautokiba Party Wariki, Mayoktani Hari. Tongasina Kendra Sida Pamdaba Todokia, Tolopia Haiduna, DC Infal is the meeting Adu Pangto Nabagi Ayaba Pitanaba Kudak the Tingan Kibane, Lamlai Kendra, BJP Ani Topaman Bagi Tong Makatana Tobigano, Party Makok Tomba, Luchimba Singna, Yensen Binaba Party active member Amana, Paumi Unabamada Fongdoragre. All India Trade Union Sinduna, Marirak Suba, Bisnupur District Conference, Municipal Town Hall, Nambol the Pang Tokre, Thermasida, All India Trade Union Congress Secretary L. Sotin Kumarna, All India Trade Union Asina, Manipura Quaiti Kanba Union Nama, Oina Lady Haike. Manipurda Kunda Minari Bapfurup Singh Nungsi Sanana Matau Karamna Hingmin Nagadage Habagi Miam Geba Mipamama Lamlang Kupi Community Hall Joti Kulda Apunba Nupilo Bisnupur District Nasundra Pangtokre Mipamasida Lupasiki President Sumati Oinam Jotegi Art and Culture Chairman Yulung Mai Park Amadi Lamlang Hui Kupi Vice Chairman Thau Zatra Amadi USM Vice President Sunil Karam Mapi Council ke Advisor T.S. Manihar Su Sarvyaki Lamda Masida Kanglub Masal ke Marakta Nungsi Sanana Laitribasi Bharat Sarkar ke Arun Bathawin Sin Amani Masi Pumda Maktagi Aikoina Section Bagaloina na Yellow Ngaydagi Laminarakliba Aikoi Kudimak Amat Oina Nungsi Sanana Laminana Ba Wanagadabani Haina Wangang Kibasina Fongdona Ki
Kondong Laremi Kubamda Naunu Sagada Mitung Sung Amagi Urep Uyung Nasitam Gray. Miam Gimatingaloina Sagada Mitung Sung Asigitamata Angamba Mateng Pangbinaba Construction Committee Mike Apil Tori Nasi Urep Uyung Tambagi Torumda Kongjom Circle Veteran Football Organization na Lupa Lising Tara Mateng Piramle Masigidamakta Committee na Apen Bafongdorakle. Ranjit Ningthozana Iba Ising Saibi Haiba Sumang Lila Asi Laitik Oina Fongkre. Manipuri Youth Cultural Organization Forum Pathawan Thabalikai na Sinduna Dam College Campus Talaiba Dap Literature Center the Pangthopa Laitik Fongbagi Tormaduda SIP Secretary Ornabakiso MYCO gi SIP Advisor M Tomba Advisor T Chandrakumar Amadi T Robinjo na Chimbami Kiana Sarugaki Langthabal Mantri Khong Amadi Langthabal Lab Club Maida Paibina Mayai Kaba Nisagi Mayokta Sangsilapa Khongsangi Sargomoina Ngarang Singzamai Police Ki Team Amagaloina Langthabal Mantri Khong Awang Lekai Digi Mioi Ama Yu Liter Kuntraga Gonana Pagale Pagalaba using Mai Thadokton Mangan Kre Amaromda Segmai Amadi Androgi Yu Sarkarna License Piduna Putokan Gini Haribasi Kudak to Lep Kadavani Hari Hauzik Pau Martana Atem Break Ama Amukana Lobise Break Batung the Mayamataramna Amukana Oxeri Nasi Kansipurda Leba Rabi Chandra Bidya Arshram na Sinduna Anidak Suba Rabi Chandra Memorial State Level Painting Competition Nama Arshram Asida Pangthokre Class 3 dagi 4 amasung Class 7 dagi 10 fawbagi category ani thokna khaidokuna punna mahiroi chama kuntrana sargyaduna layekpagi athoyen tanaki Lions Club of Imphal Greater na Sinduna Seer Peace Haiba Team the International Level Peace Poster Contest Mangasi Sacred Heart Higher Secondary School Amadi ZNV Yarel Part Imphal is the Pangthokre Sacred Heart School the Pangthokiba competition the mahiroi kungamapan na sargyaki competition asida ZNV Kumbongi mahiroi Male Suri Sarumbam na ahan batakre ZNV Yarel Part Pangthokiba competition asida Laiprakpam Rohit na ahan batakre competition asidagi winner oiraba singna district level competition da sarugyagani Lions International Peace Poster Contest Sarugyanabagi Damakta Lions Club of Imphal Valley Tangal Kaitel na Sindunangasi Sahi Taramathwedagi Traumdoi Fawgi Manung Dalaiba Mahiroi Singi Peace Poster Contest ma Tangal Kaitel Laiba Maxwell Hindi Primary and High School the Pangthokre Club Asigi Vice President Dr. N. Romina Pangthokliba Contest Asidagi Kangalaba Poster ma Lions International Peace Poster Contest Thagatkani Haike Kongang ama lu henba masung chawkhatpada miyamgi thodang haiba hiramsida mahirui singi Asia changdamnaba ama Bisnupur Higher Secondary da pangthokre Swas Bharat Mission gi manungsana Nationwide Sanitation Cleanliness Campaign ki makhada District Water Sanitation Committee amadi Swas Bharat Mission Coordinating Committee na punna sinduna pangthokiba changdamnaba duda district asigi tongan tongan ba school dagi lakpa class 6 dagi 8 fawgi manung dalaiba mahiroi chama tara class 9 dagi 10 fawgi manung dalaiba mahiroi chama rom na sargyaki PICD Bisnupur Division ki EE Mainona Khungang Chakran ba amadi Lunan bagi thabak asi mahiroi singda khangalabadi changsliba campaign asi hena mai pakani habigi pandamda sangdamna ba si pangthokpani haike Lamdam asi district asi Lunan ba district ama oirasnu haiba akoi district water sanitation committee Bisnupur Markai di thamjabani miyamda Swas Bharat Mission ki sargoma oina numit 3 ni satrakba lamtu sembagi thoromama ani suba Assam Rifles ki Yaripok post na Yaripok Municipal Council ka khusamna dunanga sidagi Yaripok talaiba Bamon Laikai Youth Club ki campus ta haudokre thormaduda ani suba Assam Rifles ki Commander Major PK Thakur Yaripok Municipal Council ki Chairperson K Rupachandra amadi ati masak naiba mioi kyana sarugya ke loinana club asigi akoibada lamtu sembagi thabaksu chatake Amaromda Wangjing Lamding Municipal Council Sinduna Swas Bharat Mission ki manungsana numit humni gi oiba lamtu sembagi thoramama Wangjing Bazar gi akoibada haudokre thoramaduda Wangjing Lamding Municipal Council gi Chairperson Aisaubi Devi yauna ati councillor kyasu sargya ke Worker Union Manipurna ngasi Family Welfare Office mamangi mafam sing sengdokre Lunana thamnana bahona minasi haina umgi President London na fongdoke Manipur State Cooperative Union asu ngasi lamfelda leba Center for Cooperative Union ki campus ta amona kai sing sengdokre thoramatuda ICM ki Chairperson Tom Pisak amadi Union ki ACO Winding Tembasu sargya ke United Educated Multipurpose Self-Employed Voluntary Organization Korifaba Lai Committee NCC Troop number 6 Nambol Higher Secondary School na punna khusanaduna Botanical Garden nama oihanna bagi pandamda lamtu sengdopagi campaign nama Korifaba Ipagi khubam na pangthokre
Naria Pakang Lakpa Kendra Development Committee Amadi Kamakya Social Youth Club Hyang Thangna Sky Hospital and Research Center Amadi Manipur Heart Foundation ka kusum naduna lemna heart screening tobagi kemama Hyang Thang Community Hall da pangthokre kemasi matangda committee ki president N Imosana City ki mataida leriba sathuk sisin ki khudong chadaba mafam singda thamoi gi laina leibasing khangdong nabagi pandam da kemasi es manauk ton gi sponsor makhada pangthok minabane mioi chama gi mathak ta kem asigi kanaba phangki haike Sarkar na license pidagi use ngan me yaroi haiba mipamama kadana Bishnupur District Committee amadi nunglaima maira paibi lupka khusan aduna ngarang Baibam Singning Red Hills Club ki ground pangthokre tharmasida Nambol Municipal Council ki councillor Laistam Patisuri Bishnupur District Committee ki president Maibam Borazau Maitesu Sarbyaki tongan ba resource person singna mayai ka ba nisana khunai de pidaba chaithengi matangda wangangke hauzik thabaki pau lobise Howzik Thabaki Pau Lobisi Central Agricultural University College of Horticulture and Forestry da Tongan Phamsing Longnabigidama Masagi Sei Tara Nepal dagi Kuntrama Pawgi Manungda Leba candidates Singdagi Darkas Kauri Posting Adude Architect Marfutara Editor Junior Engineer Civil and Electrical Personal Assistant Horticulture Assistant Library Assistant Livestock Assistant Stenographer LDC Driver amadi multitasking task ki aham mafam singni posting asigi matungina sanaba educational qualification sing lagini Impal da Parikya Center oigida mafam sing asigi application pisin bigi aroiba matam November tang kumathoini hari Delhi Police da constable launana ba Manipur dagi nupam sung nupi candidate sing logadori Masagi sei kumatoi phawgi manungda leba 10+2 pass toba mioi singna November tang 13 phawgi manungda darkhas thakpa yagani thabakhan gi process khudimak imphal da pangthokani hari madata paliba thabaki pawa sigi akupamarol babu parda leba job center dagi khangba yagani amaromda Jennings da clinical psychologist child psychologist ani logadori maigi tha clinical psychology natraga child psychology da MA MSc MPhil loigedabani Clinical Nataga Child Psychology da PhD Loivan Hena Pami Mental Health Clinical Psychology Nataga Child Psychology da Sahi Anigi Experience Lagadabani Sahi Sigi October Tang Ama Pawgi Manungda Masagi Sahi Kuntranipal Digi Handaba Oigadabani PhD Drigi Holder Singidi Sahi Manga Komtopagaloina Sahi Komtopagi Matangda Government of India Madi Government of Manipur Sanakangon Singi Matungina Kudong Saba Pigani Darkas Tarapigi Rubimatam Laklibo October Tang Kuntramathoi Fawbani Haina Jennings Director Professor L. Devil Singana Kangalali Ngasigidi Tabaki Pau Matang Slojire Hosi Makatapa Paumu Lobanisi Haukiba October ki tang teret ki ayukta ki bayum nagi thokiba nupa macha mangasi fawa thiba khangdre nupa macha asi hairok pa 3 ngaro thel dagi 9000 mangi ki macha nupa 9000 singlen chana kawi sei taramari rom sure mak fit mari inchi tarugwangi kulai kuchuni mak na thokiba matamda gray amadi brown machu ki furit amalit ki hagamapal machu ki khongraw maset ki higok machu ki champal matong ki makbu kanaguma singna thengna bi rabadi managna pa police station natraga imung manung ki biyosinga pau PPU Hari. 9 sector ke ani suba Assam Rifles na Thobal Police Commando galone nangarang Thobal Kethel dagi pripak ki overground walker ma phare hari. PRO gi cherol mana fagal ba miyu adudi Assam Sarat koi cheyangkai apopolai kejaba nitai Thobal awang lekai dagi ni amaromda guntaruk suba sector gi mari suba Assam regiment na molcham da church sama khunja sing da khusin na kre church si regiment asigi lami sing na local da phangba pochei sing season aduna sabani hari hauzik sanabagi pau lobise Sanabagi Pau Pijari. Tara Suba Manipur State Lector Football Club Jalen Mai Paktuna Point Taramanga Fangre USA Kurai Saturday League Asida Ahan Bo Oina Mai Pakre. All Manipur Football Association Sunduna Imphal Mapal Kangzibunda Kumukcham Ingosa Singh Memorial Trust na sponsor Toduna Tim Tara Nitoina Sargyaduna Chatariba Tara Suba Manipur State League Asisana Kib Ahan Ba Mesta Football Club Jalen Sada Hills na Trupu Nambolbo Goal Mari Amadamaiti Piki
FG Jalengi goal mari adu David Ngaitiana Meski Humdranipan Suba Amadi Apiba Matamgi half a minute amada goal ani chanki atopa goal ani aduna Pretik Kamai Amadi Saiko How Duboina Meski Nipan Suba Amadi Yankimanga Suba minute chanki Drupu Nambolgi Amatangaraba goal adu Palmai Rambona Meski Kumatu Chapa minute chanki Mesasida AFC Jalengi Sanaroi Lalenmang Singhauna Center Referee na unsporting behavior gidamakta yellow card pidun warning toki ani suba match ki sanaki bida USA Kurai Young Physics Union lalambungbu goal ani amada mai thiba piduna chathari balik asigi mapan suba round fawada ahanba oina mai pakre USA Kurai gi mai pakpagi goal ani adu jetli amadi CS Riggs na match ki kuntra taruk suba amadi humfuni thui suba minute sanki Young Physics Union lalambungi amata ngaraba goal adu Why commando na mes ki kuntraum do chat minute chanki mes asidasu USA Kurai gi sanaroi palmai lanchanglung kabui amadi el loya ngambabu referee na yellow card pitun warning piki hayeng ayu pung nipan makhai taba matamda ahanba mes oina SSU singjamai amadi neroka FC sangak phangwa sanagani ani suba match ta nungthil pung tarani thui makhai taba matamda Manipur Police Sports Club amadi M khabam ga sanagani ahum suba match na nungthil pung ani makhai taba matamda Jomi Football Club Surchanpur amadi Nisa Thamai ban ga sanagani All Manipur Football Association sinduna chathariba kunsuba Winners Cup for Men gingasi class a kainogi home ground oina Kumalampak Artificial Top Ground sanakibida YUFC Ukrulbu goal tarasinoda yamna laksina piduna semi final changkre class a kainogi mai pakpe goal sing adu S Somanandana goal mari N Ramesh amadi L Ravicendrana goal ani ani sanki atopa goal ani aduna S Herojit amadi A Kenajina chanki chathariba cup asigi atopa match amada YOSC Kurai gi home ground oina club asigi ground sanakibida City of the Sandel amadi host team YOSC Kurai goal amamam chanaduna draw chatkre tha asigi tang kungatareta ahanba semi final match oina JSYC Sutter Hills ki home ground oina Thomas ground kangpopida Sagoban United ka sanagani Imphal East District Football Association sinduna aba ground Ketrigauda tim taramathoina sar gyaduna chatariba Marangthem Ibobi Memorial First Division Football Diki nasisana ki ahanba match ta SSC sector na MISGA U Hata Golabati bu Panzil ahum amada mai thiba pikre ani suba match ki sanaki bida dok yaripok na UDO haingangbu goal ani sinoda amadi ahum suba match ki sanaki bida SSC porumpana TYWO takhelbu taresinoda mai thiba pikre District Sports Association Bisnupur na sinduna Bisnupur Mini Stadium the team tarukna sargyaduna chatariba First Arubang Iboton Memorial Third Division gi football diking asisana ki bemesta PIC Moirang na WYC Yunam Konobu goal ani amada mighty PK Association asina sinduna ground da chatariba ani suba ISPSAC Memorial First Division football diki sana ki ba ahan the semi final match da CYC Sinicol amadi LYC V Sote apiba matam da goal amamam chanaduna draw chatpadagi kick from penalty mark na decide to the CYC Sinicol na Sote bu goal taruk mangada mighty bapiduna final changkre Sloy Singzamaina medal Yankei Humdoi Fangduna Kuntramari Suba State S Group Athletics Championship ki overall team champion oikre Athletic Association of Manipur na Sinduna Kumalampak Manis din da sathariba Kuntramari Suba State S Group Athletics Championship nga siloisin kre ngasi aroiban numit ki pangthokiba meters chama gi nupa gi lamjel da Manipur Police Sports Club ki K Ramesh Chandra unit asigi as herojit amadi Sloy Singzamai gi CS Pre na ahanba anisuba amasun ahum suba takre Meter Sani ki chahi kun makhagi nupa macha gi lamjenda Sloy Singzamai gi M Alkim LS Lilongi Masat Alam amadi unit asigi MD Saruk Khana ahanba ani suba amadi ahum suba takre chahi taratru makhagi nupi macha gi meter chamagi hurdles da Sloy Singzamai na S ina kunbina ahanba takre meter
Chamri ki nupa ki lamjel da SYC Hairo ki NZ ngan bana ahanba Manipur Police Sports Club ki L athobana ani suba amadi LSK Lilongi Olimeum Azizna ahum subata ke Zahi taramari makagi nupa macha ki mitu chama ki lamjen da soy singjamai ki Rajatta Unit asigi M Ananda Mangal amadi MSC ki MD Anas Alamna ahanba ani suba amadi ahum subata kre Mita chamagi chahi taramari makagi nupi machagi lamjel da saigi A Binki LSA Lilongi SS Rubani amadi saigi Y Sanatombina ahanba ani suba amadi ahum subata kre chahi taratru makagi nupa machagi mita chamagi lamjel da Sroi Singjamagi W Yai Phabana ahanba saigi S Romesh na ani suba amadi Unit asigi S Sanatombina ahum subata kre Sathariba Championship asida Sroi Singjamina goal Kuntra silver tara bronze tara humdoi punna medal yankei humdoi fangduna overall team champion ki mana lauki LSA Lilong na gold tara mathoi silver tara manga bronze tara humdoi punna medal nemfuni thoi fangduna overall runners up takre Manipur Police Sports Club na gold tara silver tara ni thoi bronze taru punna medal kunipan fangduna ohum subata ke Nupi Sanaroi humfu yauna punna Sanaroi chama marfuni pana sarugyaduna Dam College campus ta leba association asigi indoor stadium da Manipur Table Tennis Association sinduna chatharakiba Guntra Taret suba state amati inter district table tennis championship nasilusin grade Lusin bigi thoram da MP Dr. Maina Imphal West ki SP AK Zalajit District Table Tennis Association Imphal West ki president AK Bizoy Imphal East ki president M Gozendro Thobal District ki president L Ibo Chow Visnupur District ki president K Anal Amadi Manipur Table Tennis Association ki president Dr. KS Lokensu Sarugya K Nasi sanakiba Cadet Boys Singles ki final da Imphal West ki oina Ice Rodina Imphal East ki A Viral Babu set Om Sinoda amadi Cadet Girls Singles ki final da Imphal East ki Y Lucky Piarina District asigi Ice Gita Lakshmi Bu set Om Sinoda Sub Junior Boys Singles ki final da Imphal West ki Thomas Ina District asigi S Hentroiba Bu set Mari Amada Maitiba Piduna title low cray Sub Juniors Girls Singles ki final da Imphal East ki RK Selsinana Thobal ki Ice Serenita Bu set Mari Amada Junior Boys Singles ki final da Imphal West ki KS Bantakumar na District asigi K Nanaubu set Mari Amada Junior Girls Single ki final da Imphal West ki I Mona Lisana Thobal ki Ice Senerita Bu set Mari Sino the Mighty Bapidna winner Oi Cray Youth Boys Singles ki final da Imphal West ki KS Bantakumar na District asigi K Rohit Bu set Mari Humda category asigi Dupi Macha ki final da Imphal West ki I Mona Lisana Thobal ki Ice Senerita Bu set Mari Sino the Mighty Bapike Women's Single ki final da Thobal ki N Anana Imphal West ki I Mona Lisa Bu set Mari Sino the Mighty Bapike Bodybuilder Humdrana Sargyaduna ngasidagi taruk suba Mr. Kanglaipak amadi ahum suba Miss Kanglaipak Bodybuilding Championship Imphal gi Gem Hall da pangthokre Manipur Amateur Bodybuilders Association mabana sinduna pangthokiba thorum aduda Manipur State Power Company Limited ki Managing Director N Sarad Mabagi President T Buchauba Jenims ki Director Professor Deben Lystrom Manipur State Power Company Limited ki General Manager I Santi Kumar Sub-Register Headquarter ki T Fulen Maiti Susarugya ki Ngasi pangthokiba Sub-Junior Boys ki overall title Mr. Kanglaipak ki mana Super Gym Kurai ki Hobbyism Zona Takre Ahum suba Miss Kanglaipak ki overall ki title Mamton Gym Thangmi Bangi N Nabanita na Takre Championship asida Sub-Junior Junior Senior da Short Medium Tall Super Tall category mari thona khaidokuna athoi hen tanaki Imphal West ki Mr. Takraba Sagolban Tera Yankhom Lerek Talaiba Akoizam Zadan Maitebu Yankhom Lerek Development Club na Sunduna Club asigi Sanglenda Achamukudo Potpiduna Harautiam na Okre Manipur Veteran Table Tennis Association ki Mijeng Makhada Thobal District Veteran Table Tennis Association na Sunduna Tha asigi tang Kuntrama Thoidagi Mathang Thagi tang ama phawba amadi Mathang Thagi tang tarukam sungnipan phawba TDTTTA Thobal Indoor Stadium da Ani Suba Thobal District Veteran Table Tennis Tournament amadi First State Level Veteran Table Tennis pangtholagani Akopamarol Association asdagi khangabiyagani hari Imphal East District Football Association sinduna thasigi tangkungani pandagi Nangkham Bobo Memorial Second Division Football League amadi Nahakpam Apabi Memorial Junior Football League SWC Ground Komanda pangtholagani hari nasinomaya ingasagi pau pizari
ICR Lampel Party ki phangba pawgi matung ina ngasi ki khwaidagi sakhibagi chang degree Celsius kun mapan khwaidagi ingmagi chang na degree Celsius taramari dasmin mapan nungsiti yawba singmanal gi chang ayukta chada merfudrani thoi nungtil dana chada homfu nungju gi chang nil aroi badamaru ba paw amuk hana pizari Peace Accord na Manipur ki apun bagi saktam da pirak pasafu sing thengna na bahona minasi haina iboto mikhumanna phongdokre Furuk kudimak amana amobu ikai kumnarabadi nungsi sanabag ngamgani haina JCILPS ki convener Ratanna Haikre amadi ichaw na Manipur ki lobuk hector lising kunchamatui chatret kunchat taret mangan kibana faugi potok mathang seidagi hantaragani haina agriculture department ki director na phongdorakri Masigi onadi ISTV ki paw matang sila lusunjari miyang tabida basingbu kaina labaya thang nizari